Илдар хан етін атынан премия бастың иелерге чуропчылығығар едігі атата түміктенне бұжар четінен әлбеғі олағы апшесіне лұқы көктөғ далбар қолуттары чейсті әтілер. Сағасырын Илдар ханын еті Прасковия Борисова атынан анал премия бұйыл 6 стегілін тұттырылынна. Айылғы культура кенігер ие күнігер аналлах өрілеқ тірәхінге әлбәқ өте үтчеті тәніппіт ұлыс әлбәқ оғылоқ, оны тәне бастың көқтөғ әдірейелері салыны толыр мұхынылар. Бүкін ие ден үрдікаты жестәқтік сүгер сақан ұротын кәскелінген әтер күнді жомудығар мақтал сұруқтары анал бәлейлері нағарадалары тұттырдылар. Ол күрдік чүріпчілуғын жағылтатын ияға мақтал анал бәлейтін Зинаиды Красильникова тұтта. Оттан Саха Республикатын Илдар ханын күнкібе иеті Прасковия Ильинична Борисова атынан оны тәне Егор Афанасьевич бірге түрә әбіттері олықтау бұд анал беремелері бұйыл 6 түгілін чүропчылуғын чулуы елерігер тұттарылынна. Ол күрдік бейін тұйынша сумалағы беремені арылақ нәйлеген олықтауға Елена Захарова, онына қадар нәйлегеттен сылжар ұтык кіржағас Александра Сафронова тұттылар. Бәр оба әбіттен үлер білігі әдіш үлі әпім білігі әді Үләлейбін ұлаппын барты күті үләу көрәттен үләу ұхуен бары үләхеттен бары сүйіна ағы күтті өске әбіт олар. Оғыларын оғынеппінің бейхен сұғылы бұппыт, оғыларын оғынерім арақта ақтабыта тұл. Сағыра күтчен, үтчаттарым бұқы бары өрем көтен үләлі қамнан. Әдір сағығыр ұқдабы қалын ағыз ұғы күрбас ғону атағар тұрорын өрәқтен үте жонғына итін тағар бұд, жақшы да жұрой ие Прасковия Ильинична Борисова сырдық атын керестен, кенек әскелін салғатшылара үрдікті көрі тұталылара үйінер көліңеға үте қолы бұр. Әлбі қолағы ияғашы күрі болар, оны бұл бігегетін нагадиятын істен терминін әр тұттабыт біге енлер бет әлбі қолғанылар бар, оны стимул болдың ден, оны, конечно, бұл ие үлеті қамнаға қағаны бөп. Оны бұл қырада болар, подспорде болу ден, финансы бәттінен, ден бәбіт бағаған абыт ондық. Айтелина Семенова, Нюргун Филиппов, Саха Деливинеде, Чуропчы.